Good morning. Good afternoon. Good evening. Everywhere you are. Taban ruac ɛmɛ wek kä jɛrɔlat bita SPLM-IO. SPLM-IO police. Ja̱ŋ muc nath Kuɔl Manyaŋ. Gal nafusum hum siyasiyin kä politik. Ɛ kɛn ɛ kubar kä yikɛ lään kä askariya kä yikɛ lään duel gɔrä kä kɛn ɛ gabilia. Please. Wanɛ gabilia deri nudä. Lanu we don't have anything we can lose it. Nothing to lose. If it go to tribalism, nothing to lose. Even Nuer with them, they will never stand with them. Lanu gari ram mi bo̱o̱ni museipa, museipa mi ilɛr nuɔri kä ilɛr ŋa. A bä dhorobo. Wanɛ tribalism, please, SPLM-IO, please. Wanɛ kä tribalism ɛ deri nudä. Khalina nemshi biu. Lanu ayikun ben Nuer kɛnɛ Ja̱a̱ŋ kä rɔ̱diɛn. Bɛ la kam Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuer kä rɔ. Wu bagi asakir al fi jesh bita hukuma pɛk hukuma dä. Mɔ cɔalɛ kɛnɛ ɣee mɔ thɔth ŋɔth ŋɔth depend force dä. A yet law. Ana ma mumkin dee koter dee gar kɛ bi jiɛ yana. How can I feel it? Kä mi wa wee luɔc yɛ. Anas a yi ku ley ɛ ciɛnjɛn kɛ system ya rial kä kɛ kɔn ji̱ kum. Gar jäŋä daw yɛ thiaŋ nä. Ɛ nya jäŋä nä. Ɛ ciek jäŋä nä. Ɛ wur jäŋä nä. Ɛ dɔaŋ ɛ wur mä di̱i̱t nä. Wanɛ guäth go̱rɛ kɛn. Khalina nemshi fi mahal hum derin nuda. We have nothing to lose. Koran ciɛ dee kuɔ̱k ɣöö ɣee kɔn thɔth Sudanese kä cɛ inhɔk kuɛlɛ wä nɔŋ ni Ugandin. Macɛ jap Ugandin. Ɛ kä ɣöö ɣee ɛn tɔ̱ŋ kɛn really. Kiɛ kɛn in ba gaŋ kuäärä kɛn. Dee gaŋ kuäär, who are you? Kuäär mɛ näk na thi̱n for no reason. 21 years. 21 year. Ja̱ŋ thiɛ mɛ ilär ma amɔl ta ya̱a̱c. Wä deŋ kal bär kusu. Ku nyi maarä lɛ nuän kɛ nuän inan. Ku nyiekun ɛ yɛ dhoor thääni ja̱a̱ŋ. Banɛ wä thi̱n. Banɛ wä thi̱n. Ɔk bi di̱i̱n banɛ wä thi̱n. Nɛ go̱o̱r mɔ bia jɛ. An jɛn mi thiec lät ɛ SPLM-IO. Gɛr ta̱a̱ nan ni mi yi lät ni ko̱r. Ɛ yiɛ hilɛ ŋuɛ cop thi̱n a riku kulu. Waŋnɛ yɛn thɔk Thudan. Tɛ ram mi näk gaat kumɛ dee wee dee päl. How do you feel? Mi wi̱i̱ rɔ bi ji̱. Ca ciek kunä ya gaat kunä. Kä kuɛlɛ ŋu kuɔl tɛɛr dhar. Khalina naktulu. Johnson Olony gal inu del niay bi tala Nil. Do you think tɛ mi ba nyɔ päl kɔn kɛn mi wä wä wi̱i̱? Niay bi tala Nil. And himself, he is a stupid person. Because he come from Ala Nil also. Jai min Ala Nil hu. Taib lo Ala Nil ma yɛ guth kɔ. Hu ay kun gaid wen? Lo Ala Nil intahat, is stupid. Which politic? And Dinka, they say, you did not win to any school. That is why you say that. How do you feel it now, Wulony? SPLM-IO, please. Nä yɛ jok. Ɛ yɛ haja mi ben wanɛ kueŋ ni ka hal mi yɔl a hal thuaarɛ. Ɛ kuɔt. Päl, ɛ a yuɔn pälä. Lakin mä human being mä tek. A? Ja̱a̱ŋ ŋu ka lär kɔn kɛn. Ŋu ka lär kɔn. Ca jɔm mäni jɛn kɔn. Kä tribalism kä rɔadɛ ni tekɛ. Gabilia bäth. Unsuriya. They hate us because they know us. We brought this country to them, to all South Sudanese. And now they tkalamu be jabatum inu ma derin Nuer. Wäni yɛ Nuɔr ti pek kumɛ carɛ. Nɛnɛ jiäk yɛ yɛ Nuɔr. La länɛ yɛ yɛ liŋɛ. Jiäk yɛ yɛ Nuɔr. Do you think ŋot ɛ nhɔk ji̱ ma youth ni ji̱ bi dämɔɔr nä. Bi niay bɛ bi nyɔn nä baden. Lar kɔ yɛ yɛ ji̱ kɛ lo̱w wur ya Riek Machar. Riek Machar. Mɛ yi South Sudan no̱ŋ na. Ba kulɛ bi lo̱c cie man. Wunɛ buɔ̱ŋ cɛ lɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ walay. Kiɛ lar tin ɣöö a jalɛ kɛ rɛw mi thiran. Wunɛ buɔ̱ŋ thiec. Ɛn jɛn way bit bɛ tiw ɛ bä liw. Bit bɛ tiw kɛ bä liw. Cäŋ ni mɛ la̱r kɛ. Nɛ bɛ tiw te dee dhal kɛ wä dee guuni ca. Gat teny ni buth. Ba li̱i̱f ni ji̱ kɛ ruac i̱ lär. Ma yɔ̱rɛ. Yɔ̱rɛ yɛ wɛn. And thank you. Takɔ li̱i̱fädun kɔ yɛn ya biɛt ɛlɔ̱ŋ. Yɛn SPLM-IO te rɛy Gawär cia biɛt ɛlɔ̱ŋ. Nɛnɛ kulɛ tuɔɔk ɛn ti diaal i̱ banɛ dan bel thi̱n thukädɛ. Lanu in a cum nä Pajut kä ŋot ja̱a̱ŋ te kɛɛl ɛna. La Nuɔr weu. Te liɛk rɔ̱diɛn cäŋ i̱. Ɣän dhɔr mɛ ɛ rɛr ɛ di̱t. Mëë kuɛ̈rä loc ley cäŋ i̱ tiani ɔ. Ba gi̱i̱ kum. Bikɔ a yuanät tha̱a̱ŋ kun yi la ley. A mi thiec in beŋä. Ɛ ɣöö yɛ wian mi wanɛ cop thi̱n. Kɔn SPLM-IO. Na riku banɛ jɛn kä jɔp. A ko̱r gabilia go̱rä kɛnɛ. Kalina ni kucu piu. Wanɛ thi̱n. Ruac ɛmɛ. Bɛ Nuääri jakä ɣöö bɛ yɛrɛ duɔl Pagak kɛ 2015. Kɛ duɔl Pagak ni ka cop thi̱n ta̱a̱ Khartoum ni. Ma gäthir tɛ kar a luäŋ jiɛ tɛthkɛr mi dee weŋä. Kä duɔl a ya duɔl Pagak ɛn ɛ dee SPLM-IO bi tha̱a̱ŋ a bi wä la ja̱a̱ŋ mɛnɛ wälɛ. Ɛ jɛn. Mëë ya wee ɣey kɔn banɛ la̱t ni mal. Ci tha̱a̱ŋ a wee nɔ. Nath Junduri rak Peter Garit. Ci wee nɔ. Ba dhɔŋ ni lär kɔn ja̱a̱ŋ. Tha ba nak kɛ nak kɛn kɛ 2013 door to door. Ɛn jɛn i̱ däk kɔn piny tha̱a̱ŋ kɔn te di nɛy te ŋuan ɛlɔ̱ŋ te te buɔ̱m nath kɔn col. A nath Makal Kuɔl Del te kɛl kɔn ka̱n kɛ 2014. Makal Kuɔl. Ɛn jɛn ram ɛ ju mëë la com na kä mi yual lony luɔ̱ny. Mëë ina rɔ bar thi̱n mëë ya na jo̱o̱c Bentiu. Ma rɔ dhɛ kɛn li̱w kɛɛl kɛ Wacam mëë ya kä jo̱o̱c Bentiu. Cu wä mi ya luɔ̱ny luɔ̱ny. La ji̱ wä na gat dämaar cä dee mɛ la kɔc jäŋ. Kä ɛn wɛrɛ yɛ wi̱i̱ la kɔc jäŋ. Tha̱a̱ŋ na naŋ yio̱w, tha̱a̱ŋ na naŋ kɛ ɣöö ɣeec. Ɛ tɛɛ mal mä kuɔk ɛ thi̱n. Pɛk pi̱th. Ruac nɛy yomi 39 liw. Kɛnɛ ba nuɛr woc duc ɛ ram mi car, ram mi car ɛ ɣöö ɛ jɛn bɛ i̱ woc, bɛ i̱ woc weth ti thi̱n. Kuɛ nä ni ji̱, kuɛ joc ni ji̱ bɛ i̱ woc. Ɛ? Do you think dee mɛ dee päl yɛ? Nya ja̱a̱ni na jɛ, ciek ja̱a̱ni na jɛ, ɛ dɔaŋ na jɛ. Kalina nemshi fi gabilia wu deri nu da. Kuɔl Manyaŋ galu. Bi nemshi fi gabilia. Aikun bene Denka u Nuer bas. Bela kam ja̱a̱ni kɛnɛ Nuer. Wal bagi Junubin el fi jesh. Ayalla. Lanu hum gaidin ma indum salary. Pɛr ben yieth. Ja̱ŋ. Muc galu gabilia, hum galu gabilia. Bi nemshi fi gabilia ta. Nina aka minna. Kuɔl Manyaŋ, bi nemshi le gabilia te deru da. Kali ikun bene Denka u Nuer. Lo legini ma bi khalini. Lo legitak ma bi khalik. Wallahi shajara ma bi khalik. Jiat jai bi pal ji. Jok, liel mota jok. Ni kumak. Wunɛ muɔŋ a ɣɔr. It will enter to Juba. Anyway, bɛ kɛ du ŋuan in ko̱r in wä Juba. Ɛ yiɛ Maguek, a? I am so. Wanɛ ɣän gabilia go̱o̱r kɛ kɛn. Tɛ gabili mi dee nɛy leny mi wa wä na thuɔ. Ɣän jal tɛ gabili mi dee leny. Bɛ gabilia. Ciɛ tuɔ̱ŋä muc bɛ dee tualey. Bi nemshi fiw. Kä mi ci wee ɛ kɔn Sudanese kiɛ kɔn South Sudanese bi nemshi fiw. Lakin al bɛ dee tualey, al bɛ dee tualey mi tuɔ̱ŋä ma bi khaliw. Uqsim bidin. Bɛ dee tuɔ ma nino. Ciɛ toŋ nɛy tuɔ yɛn ja̱ŋ. Ɛ ca Nuɔr go̱o̱r. Kä cia rat dɔ̱diɛn go̱o̱r kä dee kuɔm. Kä South Sudan. Kuɛ ca rat di ja̱ŋ. Stupid people. Useless. Nɔ wä nɔ kuän ja̱ŋ. Ti ŋu mi tëë ji̱. Liɛl mɔɔt a juɔk. What do you talk about? Why you delete your comment? What you talk about it? We talk to kill you. Jok. Coth yɛn comment nuŋu. Kä ka inɛn gɔaa. Stupid. Keep observe. Thilɛ riw. Jathin. Keep observe bä ya tha̱a̱ŋ yɛn yɛn. Ɛ dip ti den ti thin. Pa IO please. Nä ɛ yiëë kun mä yi rër kɛ area dan. Nä ɛ yiëë kun ɛ nyɔ. Kubar askarin, kubar deyni, dit deyni. Ti la car kɛ mɛ dee gɔaa kɔn. Kɛ cär gɔaa ko̱r mɛ. Mi ruacɛ thi̱n. Ɛ ɣöö kɔn canɛ na dee päl kä na̱kɛ nɛ kɔn ma fi. Ruacɛ bɛ kɔn nyɔɔn no̱o̱ŋ ɣöö banɛ nyieeny kä rɔ̱dan. Kiɛ bi tha̱a̱ŋ kɔn ba jɔɔc ɛn ëë tui̱t ti̱ti̱. Ɛn ama mumkin ta̱a̱ ko̱r dee ciek bɛ jiɛ ya nä kiɛ gaatkä. Kä walɛ wa wee cuɔlɛ jɛ a baŋ jiök i̱ ciɛ jɛn. Muc gabilia derinu kalina nemci piu. Badaum tok kɛn ciɛ tok kɔn. We know we have a good heart. And the good heart today, that is it bring us to those problems. Na̱a̱nɛ i̱ yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛ area mɛ yan area thi̱n na̱a̱nɛ. Mam ni kalu i̱ yɛ haja waŋnɛ jɛn kiɛn. Jɔpnɛ jɛn kiɛn. Mu ya go̱o̱r kɛn kalina nemci fi mahal derin wala. U galu gabiliye. Kuɔl Manyaŋ gal inu gabiliye. Yalla kali kun bede Nuer u Denka ne shuf Denka if they will win. Even their father call it Museveni da. It will never. Kä wä bɛ kɛ luɔ̱ŋ luɔ̱ŋ. So Col bɛy puɔ̱nydɛ. Bɛy puɔ̱nydɛ. That is why in jɛ ni bɛy jɛ puɔ̱rɔŋ. Okay. Ayan, ayan. Jɛn kä treatment. Gat Col tɛ kä treatment. Puɔl Nɛŋ ɛ wä puɔ̱rɔn kä yɛ rɔ bar. Tha̱a̱ŋ yɛn te ganun location ca gua̱thkiɛn ŋäc rol kɛ räk ɛ dhatu. Ku tör bok roni nan a noŋ kɛn ɛn jɛn mi na te thi̱n dhatu. Bi kam than nafar jiɛn kɛ 200 nafar a yɛm ci ya̱ri ku ba wiɛl waŋ kɛn. Kä ba rɔ nyɔk kɛ muɔ̱c i̱ thiäp tik tik i̱ bi ta jiec. Ba rɔ nyɔk muɔ̱c i̱ thiäp tik tik i̱. Jɛn in la̱t ɛmɛn la̱t ni jɛ. 5 nafar wala 200 nafar yamshu a yaktulu niswan, atfal, ayi haja. Ayi jidat. Ay kun dan nihaya bita Denka. Mush galu dan nihaya ta Nil, ay kun dan nihaya bita Denka. Ma salama.